السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لما عمنا بنواله واتحفنا مزيد أبطاله. نحمده عمدا أُعطي عمدا لمن فشكر وأُوتي فذكر ونصلي ونسلم على سيدنا محمد. الهادي إلى صراط مستقيم وعلى آله وصحبه أولي القدر والمقام العديم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد برا عبائب علم, علم علماء برا كيائي برا عادر رحمة الله سبحانه وتعالى الحمد لله setelah kita berpisah selama satu tahun kita dikembalikan berkumpul di masjid yang mulia ini dalam keadaan sehat wal afiat serta salam marilah kita haturkan dan persembahkan tanpa henti kepada baginda Muhammad pembuka pintu rahmat beserta segenap keluarga sahabat dan semua pencinta beliau hingga hari kiamat hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Perkenankanlah Al-Fakir untuk membacakan Manakib Syaibul Aul Sultanun Alim Al-Alamah Ad-Da'i Al-Abib Salim bin Abdullah bin Umar Ash-Shatiri Tidak lain pembacaan Manakib ini Untuk menambah kecintaan kita pada beliau Dan juga untuk mengikuti jejak langkah beliau Di dalam mendapatkan ridha Allah SWT Nasab beliau yang mulia أدله الابيب سالم بن عبد الله بن عمر بن احمد بن عمر بن احمد بن عمر بن احمد بن علي بن حسين بن محمد بن احمد بن عمر بن علوي الشاتري بن الفاجع علي بن الجودي احمد بن محمد اسد الله بن حسن الترابي بن علي بن الفاجع مقدم محمد بن علي بن محمد صاحب مربد بن علي خالق قاسم بن علوي بن محمد مولى سماعه بن علوي بن عبيد الله بن المهاجر الى الله احمد بن عيسى بن محمد النجيب بن علي العريضي بن جعفر الصديق بن محمد بن الباجر بن علي زين العابدين بن سيدنا حسين بن سيدتنا فاطمه الزهراء البتول بنت رسول صلى الله عليه وسلم بليو الأب بصاهر لاهر di Tarim pada tanggal pada tahun 1357 Hijriah di Adromut, Yaman. Beliau tumbuh dalam lingkungan yang baik pada masa yang dipenuhi oleh orang-orang soleh dan para ahli ilmu dalam berbagai bidang keilmuan. Al-Habib Salim sejak kecil menuntut ilmu di Rubat Tarim di bawah asuhan guru-guru beliau yang mulia yang merupakan murid-murid darmuka ayahnya Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Umar Al-Shatiri yang merupakan guru para ulama di Hadramut yaitu di Pondok Rubat Tarim yang terkenal dan termasuk guru-guru Al-Abib Salim yang terkenal di antaranya adalah Syekhul Wadi wa Qud bin Nadi Al-Imam Al-Abib Alwi bin Abdullah bin Syihabuddin dan Al-Abib Al-Alama Muhammad bin Salim bin Afid Al-Abib Al-Arif al Billah Ja'far bin Ahmad Al-Idrus الشيخ العلامة محفوظ بن سالم بن عثمان العبيب العلامة عمر بن علوي الكاف الشيخ العلامة سالم بن سعيد بغير بغيثان الشيخ العلامة عمر بن عواد الداد الشيخ العلامة فضل بن عبد الرحمن بفضل أنا الشيخ العلامة عبد الله بن محمد بزغيفان السيد حسين بن عبد الرحمن بن شهاب الدين Al-Sayyid Al-Musnid Salim bin Ahmad bin Jindan dan Al-Abib Al-Alamah Abdul Qadir bin Ahmad as zagab Al-Abib Salim juga tumbuh di bawah didikan kakak-kakak beliau yang mulia yaitu Al-Abib Muhammad Mahdi bin Abdullah Asyatiri as dan Al-Abib Abu Bakar bin Abdullah Asyatiri as dan juga Al-Abib Al-Alama Hasan bin Abdullah Asyatiri. As Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati mereka semua dan masih banyak guru-guru beliau yang lain. Pada usia ke-17 tahun, kemudian beliau berpindah ke kota Mekah pada tahun 1376 Hijriah untuk mendalami ilmu-ilmu agama. Dan beliau menetap di sana selama 4 tahun. Beliau menimba ilmu dari ulama Mekah al-Mukarramah yang terkemuka pada masa itu. Dan yang terkenal di antara mereka adalah As-Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani. Yang sangat ditekuni oleh Al Habib Salim dan beliau menulis banyak sekali pelajaran dari Asy-Syaid Alwi mengenai ilmu tafsir, hadis dan ilmu-ilmu yang lain. Sepulang dari kota Al Mukarramah, Al Habib Salim bermukim di kota Aden dari tahun 1381 Hijriah sampai tahun 1396 Masehi, yakni sekitar 15 tahun. Di tengah kesibukan beliau di kota Aden Beliau juga masih keluar menuju Kota Tarim untuk berziarah dan mengajar di Rubat Tarim. Dan selama 15 tahun di Kota Aden, beliau sangat sibuk dengan berbagai kegiatan agama seperti berkhutbah, menyampaikan mauidhoh, memberikan arahan dan mengajar di berbagai masjid dan sekolahan di negeri Aden. Tatkala kesibukan beliau semakin bertambah dalam mengajar juga berdakwah di berbagai sekolahan dan masjid serta antusias masyarakat kepada beliau juga semakin bertambah. Di saat itulah kelompok sekutu komunis mulai mencegah dan berusaha menghentikan dakwah Al-Abib Salim. Yang mana kelompok komunis ini mulai menguasai Yaman Utara pada tahun 1967 Masehi. Dan tentunya aktivitas Al-Abib Salim sangatlah bertentangan dengan landasan pemikiran komunis. Mereka pun tak mendapatkan cara untuk mencegah dakwah Al-Habib Salim secara resmi sehingga mereka beralih mencari cara secara tidak langsung untuk mengantikan langkah Al-Habib Salim yaitu dengan berusaha membunuhnya. Usaha mereka untuk membunuh Al-Habib Salim tepatnya setelah salat Isya. Saat itu beliau keluar dari Masjid Aban di Kota Aden. Lalu datanglah sebuah mobil yang menabraknya dari belakang. Saat itu Al-Habib Salim sedang menunggu mobil yang akan menjemputnya. Maka setelah ditabrak, beliau pun tergeletak di atas trotoar dan dikerumuni banyak orang akan tetapi Allah masih menyelamatkan nyawa beliau dari musibah kali ini. Beliau mengalami keretakan tulang yang mengaruskannya untuk tinggal beberapa lama di rumah sakit. Peristiwa itu terjadi pada malam Kamis, 3 Rabiul Awal 1396 Hijriah yang bertepatan dengan 3 Maret 1976 Masehi. Pada masa itu Al-Abib Salim merasakan banyak kesedihan dan menghadapi banyak rintangan yang berasal dari kelompok sekutu komunis. Di antaranya beliau sempat dimasukkan ke dalam penjara dan disiksa pada tahun 1400 Hijriah bertepatan dengan 1981 Masehi dengan masa tahanan kurang lebih selama 9 bulan 15 hari. Pada awalnya beliau ditahan di kota Aden dan setelah lama ditahan di penjara pada siang hari Senin di bulan Dhul Ijjah tahun 1400 bertepatan dengan tahun 1981 Masehi beliau dikeluarkan menuju bandara kota Sewun untuk dipindah ke penjara Aminud Daulah kota Sewun beliau menetap di sana sampai awal bulan Rojab tahun 1400 Hijriah dan setelah lama disiksa serta dihajar bahkan diletakkan di dalam sel bawah tanah yang berukuran kecil sempit dan tak manusiawi beliau lalu dipindahkan ke penjara Al-Munawwarah di kota Mukalla. Beliau menetap di sana selama beberapa hari. Kemudian dipindahkan lagi ke penjara Al-Fat di daerah Tawahi di kota Aden. Beliau menetap di penjara tersebut sampai siang hari Selasa 21 Ramadan tahun 1400 Hijriah. Dan pada hari itu beliau dibebaskan dengan bantuan dan perantana As-Sayyid Muhammad Abdul Rabih Al-Junaidi atas perintah Al-Abib Al-Alama Muhammad bin Abdullah Al-Addar Tahun-tahun yang telah berlalu tersebut Ialah masa yang paling gelap dan menyedihkan Dalam sejarah negara Yaman Utara Karena pada masa itu Para ulama serta orang yang berdakwah di jalan Allah Dibunuh Dan bahkan ada ulama yang digeret Dengan mengikat kedua kakinya ke mobil Lalu digeret sampai mati Selain itu mereka juga menculik dan membawa kabur para ulama untuk disiksa. Dan pada masa itu juga seluruh ribat, ma'had dan sekolah agama ditutup oleh para komunis. Al-Abib Salim telah menjelaskan peristiwa itu secara terperinci di dalam catatan kecilnya yang berjudul Kisotul Mu'ammaratil Iktiyal Wal Iktikol Kisah Perancanaan, Pembunuhan dan Penahanan Kemudian pada tahun 1404 Hijriah, Al-Habib Salim pergi ke kota Mekah dan Madinah melalui jalur kota Aden untuk melaksanakan ibadah haji. Beliau pun menetap di kota Madinah Al Munawwarah sampai Yaman Utara dan Yaman Selatan bersatu menjadi kesatuan yang penuh berkah pada tahun 1411 Hijriah yang bertepatan dengan tahun 1990 Masehi. Beliau kembali ke negerinya, kota yang didiami oleh para keluarga dan para salafnya, yaitu kota Tarim untuk kembali melanjutkan penyebaran ilmu dan berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Beliau juga kembali membuka Rubat Tarim yang telah lama ditutup sejak tahun 1400 Hijriah oleh komplotan komunis yang berkuasa pada masa itu. Yang mana sejak saat itu Rubat Tarim terus tertutup sampai dibuka kembali pada tahun 1411 Hijriah. Maka kegiatan belajar mengajar kembali aktif seperti sedia kala dan berbagai murid dari kalangan daerah berdatangan untuk berguru kepada Al Habib Salim dan juga para ulama Karim. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Al Arif Billah, Al Habib Ja'far bin Ahmad Al dan Asy-Syeikh al, al Alama Mahfud bin Salim bin Usman serta guru-guru Al Habib Salim lainnya yang telah menjumpai ayah beliau yaitu Syekhul Islam Al Habib Abdullah bin Umar Asyathiri mereka mengatakan Kami mendengar Al-Habib Abdullah Asyatiri berkata Anak-anakku semuanya adalah wali-wali Allah yang diberkahi Hanya saja anakku yang bernama Salim Dia akan mengungguli semua saudaranya Baik dalam hal dohir maupun batin Dan Allah subhanahu wa ta'ala akan memanjangkan umurnya Lalu dia akan menjadi sultanun ilim Sungguh sangat beruntung orang yang dapat mengadiri majlisnya Pada awal kelahirannya Beliau diberi nama Umar Namun beliau sering sakit sehingga ayahnya pun pergi ke pemakaman Zambal untuk menziarahi para salaf soleh dengan niat agar anaknya mendapat kesembuhan dan kesehatan. Lalu tatkala sampai di Habaran, makan Al-Abib Abdullah bin Alwi Al-Addad, ayah beliau tertidur dan bermimpi Al-Abib Abdullah Al-Addad. Dalam mimpinya Al-Abib Abdullah Al-Addad memerintahnya untuk mengganti nama yang anaknya yang sakit menjadi Salim yang berarti orang yang selamat semata mengharap agar anak tersebut mendapat keselamatan maka dengan izin Allah anak itu pun telah selamat dari berbagai mara bahaya yang dihadapinya terlebih lagi pada masa komunis yang sangat kejam sebagaimana yang telah Al-Fagir sebutkan tadi sebagian kesedihan dan penderitaan yang beliau alami pada masa itu Ibunda Al-Abib Salim yaitu al ababa Barugayyah bintu Al-Abib Muhammad bin Hasan Maula Idid atau yang sering dijuluki dengan Al-Hubaba Aididah Tatkala Al Abib Salim sibuk menuntut ilmu di kota Mekah Al Mukarramah sehingga beliau tidak sempat bekerja untuk mengais rezeki. Ibunya pun menegurnya dan tidak setuju atas sikap Al Abib Salim yang melupakan perkara duniawi. Maka tak lama kemudian Al Ubaba Barugoya bermimpi Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Di dalam mimpinya Sayyidina Ali menegurnya atas sikapnya terhadap anaknya yang sibuk menuntut ilmu. Dalam mimpi tersebut Sayyidina Ali radhiyallahu anhu justru memuji Al Habib Salim beserta kakaknya yaitu Al Habib Hasan. Beliau radhiyallahu anhu berkata kepada Al Hubab Barugaya, "Bagaimana engkau tidak suka dan tidak setuju tatkala anakmu Salim sibuk menuntut ilmu dan lupa akan perkara duniawi, sedangkan ayahnya telah memberinya kabar gembira bahwa dia akan menjadi Sultanun Ilim Al Hubab Barugaya menceritakan mimpi tersebut kepada Al Habib Alwi bin Abdullah bin Syab maka beliau menanggapi kelak anak Musalim akan memiliki pangkat yang besar maka sejak saat itulah pemikiran Al-Hubabah Rugaya berubah dan selalu mendukung serta memberi semangat kepada Al-Habib Salim untuk terus menuntut ilmu Hadirin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala tatkala Al-Habib Salim memulai dakwanya di kota Aden dan Tarim pada tahun 1960 Masehi. Beliau bermimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Raudah, tepatnya di tiang Masjid Nabawi yang bernama Ustuanul Wufud. Al Habib Salim mengucap salam kepada Nabi dan mencium tangan Nabi. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi Al Habib Salim pedangnya seraya berkata, "Berdirilah di atasku dan jagalah aku dari orang-orang kafir." Maka Al Habib Salim berdiri dan mengambil pedang tersebut dari Nabi Hal ini merupakan bukti bahawa Al-Aabib Salim mendapatkan izin khusus dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk berdakwah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Lebih dari tiga tahun sebelum kewafatannya, Al-Aabib Salim berpergian ke kota Mekah dan Madinah untuk menjalani beberapa tahap pengobatan dan operasi atas sakit yang dideritanya sejak lama. Namun beliau dengan tegar menahan seluruh rasa sakit tersebut dengan penuh kesabaran dan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Di akhir ayatnya, semangat Al Habib Salim untuk beribadah justru semakin bertambah dalam membaca Al-Qur'an, salat sunnah meski walaupun harus berada di atas kursi roda. Beliau pun juga masih menghadiri beberapa acara penting di sana dan melaksanakan ibadah haji dan umrah serta berziarah ke makam baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kondisi yang seperti itu, Al-Abib Salim masih mau menerima kunjungan para tamu yang berdatangan dari berbagai kota dan negara untuk sekedar menjenguk beliau ataupun meminta doa serta barakah dari beliau. Dan pada malam Sabtu, tanggal 30 Jumadil Ula, yang bertepatan dengan 16 Februari 2018 Masehi, Al-Abib Salim berpulang ke Rahmatullah setelah menjalani operasi di salah satu rumah sakit di kota Jeddah, Saudi Arabia. Dan pada esok harinya Jasad beliau dipindahkan ke kota Mekah Untuk disolatkan di Masjidil Aram Kemudian setelah disolatkan Jasad beliau dibawa ke pemakaman Makla Di kota Mekah Yang berdekatan dengan makam Ummul Mukminin As-Sayyidatuna Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu juga berdekatan dengan makam guru beliau yaitu al-alamah as-sayyid alwi bin abbas al-maliki al, al hazani